У Спортским дружтве Русин з Руского Керестура наймасовнєйши карате клуб. За тото заслужни вредни и упарти спортисти, хтори поряднє тренираю, ходза на змаганя, приноша медалї и так медзи парняками популаризую тоту борительну схопносц. За мнє то баржей спорт, а понеже я за спорт, я барз сцела уписац рукомет, але сом видзела же то барз аґресивни спорт, та сом ше пак одлучела за карате, а меншей можу заробиц повреди як на рукомету. Значи, то це прицагло. И як ци ше пачи ту на тренингу? Барз ми фино и хиби ми кед нє придзем на тренинґ, барз ми хиби тото. Бо навикнута сом цали тидзень цошка и вежбац и робиц, и вецка ми хиби кед сом на... Як почина ваш тренинґ? Га, перше ше зогриваме, бежиме и вецка далєй ше дзелиме до двох ґрупох. Та тоти старши робя кати або борби, а ми, цо початнїки, та вежбаме за покладаня. А кому биш препоручела же би пришол ту? Га, шицких хтори шмели. Прецо треба шмелосц? Га, прето же мож ше повредзиц, але кед ше меркує, кед зме осторожни, та нє мож заробиц вельки повреди. А яки повреди можу настац? Га, наприклад, у борбох може буц ґамбу ше може розбиц, лебо ноза, але то нє даяки опасни повреди, же руку зламац або цо. За тоту борительну схопносц характеристичне тото же то спорт за одбрану. Велї думаю же то спорт за битку, зоз хтору ше биєме, зоз хтору нападаме дакого другого. Але баш напротив, то спорт зоз хторим ше можеме одбраниц, кед нас дахто на улїчки нападнє, кед нас сце даяк набиц, гей. Та вецка ми зоз помоцу каратеа ми учиме ту як би зме ше могли одбраниц. Цо потребне же би ше бул добри каратиста? Потребне витирвалосц, воля, упорносц. Чи потребне же би сце були моцни? То ше зоз часом постигнє. То ми барз добри спорт и то кед треба нам, кед дахто нас нападнє, та можеме ше одбраниц. Та то барз битне, най ше нє повредзиме. Цо ти тераз научела потераз? Потераз одбрани даяки, па вец кату и таки там вежби и шицко так, даяки позициї и шицко так. А цо ци циль же биш постигла ту на каратеу? Най надобиєм шицки пояси. Так. И най будзем барз добра у каратею. А кельо ти уж тренираш? Кеди ши годна покладац за перши пас? У юну. Там дагдзе у юну. Так за жовти пояс можем у юну дац. Цо потамаль мушиш научиц, уж знаш? Кату, даскельо позициї и то је то. Напорни ци тоти тренинґи? Нє, то барз лєгко, але лєм треба слухац и то је то. Хтори перши пас, хтори други, яки фарби єст? Перше били, па вец жовти, па помаранчецови, червени, желєни, белави, лилови, кафови и чарни. И до хторей фарби ти стигнул? До белавей. Цо треба шицко поробиц же биш мал белави пас? Га, потребно уложиц вельо труду. А кельо роки ти тренираш карате? А тренирал сом дас штири, пейц роки. Як випатра ваш тренинґ? Цо робице? Завиши, кед ше рихтаме за змаганя, вецка нам почина зоз зогриваньом, ту робиме даки техники, кати и найвецей робиме борби, прето же маме мало змагательох хтори робя кати, але вше даєден тренинґ одвоїме за нїх. Але углавном робиме борби, скакаме, вежбаме даяки покрети и комбинациї. Ту єст досц дзивчата и хлапцох. Чи то универзалне, тота борительна схопносц, чи кому є наменєна? Наменєна є и хлапцом и дзивчатом. Скорей то було, тренирали лєм хлапци, лєбо велька векшина, алє тераз маме и дзивчата вельо. А цо тебе прицагло же ши вибрала праве карате? Кед сом була мала, була сом барз нємирне дзецко. И мала сом барз вельо енерґиї и мама нє знала же як най я то витрошим, тоту енерґию, и вецка ме уписала на карате, прето же моя родзина ту ходзела и вецка я так почала на 5 роки. И кельо роки тренираш? 10. За тоти 10 роки сцигла ши од билого по, кельо видзим, чарни пас. По чарни, точно. И цо ши покладала и кеди ши достала то чарни пас? Чарни пас зме достали у юну 2017. року, мойо товаришки и я. За нас то бул барз вельки успих, прето же одкеди зме почали тренирац тот спорт, єден єдини циль нам бул най освоїме, най заслужиме тот чарни пас. И чи то тераз конєц, чи цо ше далєй може усовершиц? Нє, то нє конєц, гей. Вше єст дацо нове, цо можеме научиц и усовершиц и учиц од других майсторох карате, а ми тераз перши дзень чарного паса, а єст 10 днї. И тоти 10 днї ше покладаю вельо, вельо роки. Часц тренинґох и спаринґ борби, у хторих ше муша почитовац одредзени правила. Мож скоро годь дзе вдериц, лєм ше муши мерковац на моц и на прецизносц, прето же кед ше нє прецизно вдери, може ше добиц казна и може ше добиц дисквалификацию. Значи, можеш вдериц и до лїца, и до ноги, Гей, годь дзе. Лєм ше муши мерковац на моц и на прецизносц, як цо сом поведла. И кельо тирва тота борба? Тирва 2 минути, лєбо хто перши да осем поени, а кед нїхто за тоти 2 минути нє да поен, лєбо будзе нєришене, вецка ше бави на златни поен. А за цо ше доставаю поени? Поени ше доставаю за рухи хтори ше правилно виведза и хтори ше виведза же би ше процивнїк вдерел, алє нє моцно. Видзим же ти маш ту белави пас. Цо требало поробиц же биш го достал? Па, требало вельо труду, вельо упорносци, вельо волї же би ше достал тот белави пас. За белави пас ше исто орґанизую борби, чи ше лєм кати? Па, орґанизую ше и кати, и техника, зависи яки пас. А вецка после тей техники ше роби догварени спаринґ. За тоту спаринґ борбу, цо сце мали ти и товариш, ви же ту окреме порихтали. Цо сце шицко пооблєкали? Га, облекли зме рукавици и штитнїки за ноги. И маце якиш окремни патики, гей? Гей. То же кед би зме до дакого копли, та же би зме го нє повредзели. Ти тераз достал досц награди, гей, пришол ши зоз змаганя, дзе ши бул на змаганю? Бул сом у Зомборе. И яке то змаганє було? А було мемориялни турнир єдного каратисти цо погинул. И у чим сце ше там змагали? Я ше змагал и у катох, и у борбох, а мойо товарише зоз клуба лєбо лєм у катох, лєбо лєм у борбох. И яки ши успих постигнул? Постигнул сом у катох стрибло и тиж так и у борбох стрибло. А як кед так пойдзеш на тоти змаганя, як ше чувствуєш, же нємаш, поведзме, трему, чи ше баш... Га, перши даскельо змаганя було треми, було даку страху, алє тераз сом то пребродзел и тераз идзе вше лєпше, наздавам ше же будзе ище баржей. Свою схопносц нашо собешеднїки потвердзели и на бачким зонским змаганю за младши катеґориї, хторе отримане 25. фебруара у Старей Пазови, дзе Глориян Штрангар и Андрей Дудаш у борбох освоєли перши места. Столнотенисерски клуб Спортского дружтва Русин зоз Руского Керестура нє таки числени як карате клуб, алє то нє значи же його члени менєй успишни. У тому спорту ше прицагуєме, же ше нє биє и же ше з рекетом биє и з руку. И то нє аґресивни спорт, алє лагани. Так. Тренираш ище дацо? А, фодбал дакос. А як постигуєш шицко? А, бо маме вовторок, стреду и, вовторок и штварток фодбал, а пондзелок, стреду и пияток маме столни тенис, та вецка ше меням, або кед маме исти змени, та вецка на столни тенис идзем, а соботу лєм на фодбал. Цо треба же би єден столнотенисер мал, яку кондицию, моц, цо найважнєйше за нього? Цо найважнєйше за нього да маш моц, кед бавиш з даким моцним бавячом, и вецка да ше можеш процивиц процив нього, да ше укажеш, да видзиш же го можеш побиц, а нє же думаш же страциш и вецка да опущаш да це побиє. Ти участвовал на даяких турнирох, змаганьох? А, гей, у 2015. зме освоєли треце место и тераз зме соботу були у Новим Садзе, там у новей хали, та зме там освоєли штварте место. Як ви бавице? Поєдинєчно, у парох? А тераз остатнї зме бавели турнир нє, екипно, а кед бавиме бодовно, та вецка бавиме поєдинєчно. И цо ти волиш? Яки турнири? Поєдинєчно, вецка да освоїм вецей боди, да ше двигнєм на ранґ листи. Кельо роки ти уж тренираш столни тенис и прецо ши вибрал праве тот спорт? Па, вибрал сом тот спорт, прето же ми бул занїмлїви спорт, єст вельо рушаня, а почал сом го тренирац так же зме концом трецей класи пришли видзиц же яки то вообще спорт и кед го дахто сце тренирац, та же би наставел тренирац. И вецка зме ше з пайташами, зме ше порадзели же придземе на перши тренинґ, вжал сом рекет там цо сом мал дома перши и пришол сом на тренинґ и тот спорт ше ми пачел и тераз и далєй тренирам. И як випатра єден ваш тренинґ? Га, кед придземе до сали, причекаме, може буц ище дахто придзе, вецка ше зогреєме, бежиме коло столох, шасе, вецка за столом ше зогреєме и вецка вежби даяки робиме, шасе, бавиме на концу тренинґа, вецка дакус спин на спин, опуштено на концу тренинґа, истезанє. То чежки спорт? Га, да, шицки думаю же то лєгки, алє у ствари кед ше станє за стол, чежки є спорт. А поведз ми, ту єст якешик правила? Гей. Цо треба ту випочитовац кед ше бави? Па, нє знам. Дзе муши вдериц лабдочка, дзе нє шме вдериц, кеди шме и таке. Га, кед ше сервира, кед пипнє мрежочку, кед спаднє долу, вец то мой поен, то єст кед бавим з процивнїком, то мой поен. Вецка кед сервирам лабдочку, кед пипнє мрежочку, кед спаднє на його поен, то ше вола нец, вец ше понавя. Єст спини, флипи, шитки углавном лабдочки барз. За тоти 4 роки кельо тренираш, вироятно ши ишол и на даяки змаганя. Гей. Яки маш успихи? 2015. року зме були треци у Сербиї, вецка того року, то єст 2017. року сом бул у Челареве бавиц, там сом освоєл друге место. Вецка у Бечею сом бул, там сом освоєл треце место. Кельо за успишне бависко важни рекет? Па, рекет досц важни. Перше зависи од древа, же яке древо, а вецка зависи од ґумох. И чи ше розликую рекети од, гевто, початних, па цо? Розликую ше, єст барз моцни ґуми, таки за початнїкох ґуми єст, па єст слабши ґуми. И єст барз моцни ґуми, з хторима барз идзе швидко лабдочка, моцно, ма вельку барз бочну ротацию. И хтору ти рекет тераз маш? Зоз слабу чи моцну ґуму? Па я мам таки зоз моцну ґуму, то стиґово ґуми. За тераз мам стиґово ґуми, древо мам йонгово. Тото древо добре, тварде є, добре. Ґуми ми таки дакус мекшейши, то за векшу ротацию. Кельо раз до тижня ви маце тренинґи? Цали тидзень, а дакеди и соботу. И то тебе нє напорно, кажди дзень ходзиц на тренинґ? Нє, єдино дакус пре школу. Кельо тирва часово тренинґ? Га, 2 годзини стално тренираме. И цо за тоти 2 годзини ви робице, цо научице? Га, перше ше зогреєме, вецка ше зогреєме за столом, вецка даяку вежбу або интервални. А цо то интервали? Интервални то ше барз швидке рушанє и барз ше муши робиц. Например, ту дерим и так швидко ше померам. Цо важне за єдного столнотенисера? Важне мац рекет добри, древо и ґуми. А мушиш мац и кондицию? Гей. И як ше то постигує тота добра кондиция? Га, перше ше на машини роби, вецка зоз тренером и вецка так, зоз пайташом. А як ци ше пачи кед робиш на машини? Га, фино, робим стално спин и бекенд. И яки єст ище тоти вдереня? Єст резана, єст швидка и флип, лєм то преруциш. Ага. И ти уж ше змагал дагдзе? Гей, змагал сом ше. И маш уж и даяку медалю? Мам три. О, на хторих змаганьох ши достал? У Тополї, кед сом бул други раз, та сом освоєл друге место. Вецка у Челареву зме були, освоєл сом друге место. И у Бечею, та сом исто освоєл друге место. Три медалї, три други места. А цо же хибело за перше место? Ево, як у Бечею, могол сом буц перше место, лєм да сом остатнє нє зґубел. Пред столнотенисерами велї змаганя, а з оглядом на тото же совисно тренираю, мож ше наздавац добрим резултатом и першим местом. Нєшка правиме интеґрални погачики. За интеґрални погачики потребне 500 ґрами муки, єден марґарин, 1 деци олєю, 2 деци вина або пива, 100 ґрами замлєтого лєнового нашеня, 100 ґрами опеченого слунечнїку, 100 ґрами попраженого сусаму, єден прашок за печенє, єдна ложичка солї. Тераз сипаме муку. Тияна, додай ми пиво. Сусам. Тияна, додай ми слунечнїк. Замлєтого лєнового нашеня. Тераз положиме прашок за печенє. И Тана, додай ми олєю. И соль. И тераз шицко премешаме. Тото цесто треба тримац у фрижидеру 1 годзину. Розогнац цесто и правиц погачики. Премасциц зоз жовчком. Тераз зме виняли цесто зоз фрижидера и тераз будземе правиц погачики. Тераз будземе правиц фиґури. И тераз кладземе фиґури до тепши. И тераз шицко тото премасциме зоз жовчком. Печеме на 200 ступнї 20 минути. Най ше пачи. Смачного.